Yon, Jana Banggi. COMELEC nagparamdom sa mga kandidato na bawal pa manggiraray ang kampanya ngunya na Biyernes Santo. Duang miyembros kan New People's Army gadaan sa enkwentro kontra sa mga tropas kan gobyerno. Sa lado nasyonal, PNP daipang na momonitor na patakot sa seguridad ngunya na Semana Santa. Daipang Omicron XE variant sa Pilipinas. Sa ibang nasyon, Russia nagpatanid sa Sweden as in Finland kontra sa pag-entra sa North Atlantic Treaty Organization. Sa lado ng Karawat, Gilas, Pilipinas, paragos kan sendang training para sa Southeast Asian Games. Detalles kan Bareta, enot sa lado lokal. Preparado naman ang mga otoridad sa sendang gigibo na lakdang pangseguridad na ipapasunod sa prosesyon kan mga paso dyan na Banggi may kinaraman sa obserbasyon kan Semana Santa. Ang mga miyembros kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Public Safety Office, pati na ang mga barangay tanod, iyon ide-deploy sa mga lugar na aging kan prosesyon, tanganing mamantinir ang pasi-orden si Riman, masiguro na naipapasunod din marahay ang minimum public health standard kontra sa COVID-19. Ini sa rason, napigdalaoman na talagang maruso ang kadakol ng mga tao para maghiling kan prosesyon na natenggan in 2 taon dalan sa epekto kan COVID-19. Miyaras tanto paragos kunyan ang preparasyon kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Local Disaster Risk Reduction and Management Office, pati na mga Radio Communication Group, asin barangay tanod may kinaraman sa pigdalauman na pagdagsakan mga namamanuaan sa iba-ibang beach resorts sa kapalibutan pati na sa mga swimming pools. Ini may kamauotan na tulos man na makaresponde kung in kaso may malamos, malunod o magkaigwanin mga emerhensya sa nasabing mga lugar. Handa ang gobyerno lokal kan OWAS Albay sa paagi kan sendang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, pati na ang mga barangay sa pigdalauman na pagruso kan mga tao sa mga beach resort sa costales na barangay kan OWAS Albay ngunya na Semana Santa. Ini sa rason, nakadakol na mga bakasyonista pigdalauman na magkarigo sa mga beach resort sa Albay West Coast. Sinabi na Alkalde Domingo Escoto na ang mga barangay tanod ang mabantay mantang igwamasinda ni mga responder na handa kung in kaso magkaigwanin emerhensya. Mantinido manggiraray ang parumdom kan COMELEC sa mga kandidato sa maabot na eleksyon pati na sa mga taga-suporta kan mga ini na bawal paggiraray ngunya na aldaw ang anuman na aktibidades may kinaraman sa pagkakampanya. Ini ang napapalaman sa COMELEC resolution na nagbabawal sa pagkampanya kan mga kandidato poon kasuod mang Huwebes Santo sa gudgunya na Biyernes Santo. Sarang sinabi na ang pagkampanya ipagpapadago sa agang Sabado de Gloria. Idinugang paman kan COMELEC na maski ang rekorida kan mga sound tracking bawal man na maglibot-libot sa pagsasabi na dapat igalang una ang mga aktibidades pang reliyon may relasyon sa obserbasyon kan Semana Santa. Sa pagtaram sa ampangan kan renibong mga taga-suporta sa pagkakampanya sa Biraca Tanduanes asin Masbate City, nangako si Vice Presidente Leni Robredo na tatawan niya nin solusyon ang problema sa supply ng kuryente sa Kabikulan kung siya ang maswerteng manggana sa maabot na piralian. Inesayang pahayag sa ampangan kan maabot sa 15,000 katawo kasunod ang ganibong pagtaripon sa VTC Metro Walk sa Biraca Tanduanes sa Masbate City, maabot man sa 20,000 katawo ang nag-atindir sa nasabing pagtaripon.
Nadan ang naduang pigtutuburan ng miyembro kan New People's Army matapos magkaiguan ng enkwentro kontra sa mga tropas kan gobyerno sa Garcia Torena, Camarines Sur. Sinabi kan 9th Infantry Division kan Philippine Army na magkakigukutaan na ng negosasyon ang mga tropas kan gobyerno asin pulisya sa aktibong taga-suporta kan NPA kan bigla sindang pauranan nin bala kan anom na mga armadong rebelde sa barangay San Vicente sa nasabing Banwaan. Kamautan kan mga tropas na engganyaron ang taga-suporta na dain na magsuporta sa mga rebelde asin makipagtabangan na sana sa ang mga pagiriba kani na magsuko na sana alagad nagkaiguan ng putukan na nagdurar ng 5 minutos asin nagresulta sa pagkagadan kan duwang pigtutubudan na miyembro kan NPA. Bareta sa lado nasyonal. Daipang namomonitor ang Philippine National Police na patakot sa seguridad sa obserbasyon kan Semana Santa. Siniguro ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na paragos na mabantay ang saindang mga tauhan para masiguro ang kaligtasan kan publiko. Sayang ipinaluwanag na sa gudngunyan. Dahil pasindang naisiya na kredibleng patakot sa na pwedeng makabukag sa obserbasyon kan Semana Santa. Sa ngunyan, maabot sa 59,000 na mga pulis ang ipinawagas naman sa entero nasyon para sa pagbantay sa mga lugar na pirming pigpapasyaran kan mga tao sa kada bes na nagkakaigwan ng obserbasyon kan Semana Santa siring sa transport hub, simbahan, asin tourist spots. Hinali kan na Department of Health ang anuman na kaaditan kan publiko mananangod sa duwang Omicron sublineages na pigbabantayan ngunyan kan World Health Organization sa Europa asin Africa. May partikular na nadiskubre sa South Africa, Belgium, Denmark asin United Kingdom. Siya nagsinabi ng ngunyan da ipaman na ikukonsiderar na patakot lalo na to da ipaman nin ibabaretang kritikal na kaso kaini sa South Africa. Sa ganibong genome sequencing, ngunya na bulan, daing nahiling na Omicron XE sa Pilipinas. Sa ibong nalado, padagos man na mabantay ang DOH sa mga recombinant variant na posibleng makalaog sa Pilipinas. Mientras tanto, daipang nadiskubreng kaso ng Omicron XE variant sa Pilipinas. Ideng pahayag kan Philippine Foundation for Vaccination base man sa sendang nakukuang informasyon alay sa Philippine Genome Center. Sinabi ni Dr. Lulu Bravo, Executive Director kan Philippine Foundation for Vaccination, na daipamanin ebidensya na mas nakakagadan ang siring na variant maski makaskas pa ining makaulakit. Sayang ipinaluwanag na daimanin kaibanan ang simptomas kan Omicron XE sa Omicron BA1 asin BA2. Nasa 70% hasta 80% kan mga miyembros kan Kamara de Representantes asin mga empleados kini ang nakaresibi na kan sa indang COVID-19 booster shot. Ini pahayag ni House Medical and Dental Services Director Dr. Luis Jose Bautista kasunod kan pag-arangkada giraray kan COVID-19 vaccination sa Kamara de Representantes. Nasa 150 mga empleyado kan Kamara, kariba ang sendang mga dependents o siniba pang empleyado kan Sandigan Bayan asin Civil Service Commission ang nakaresibi nin booster shot. Mantang nagalat pa nin giya halit sa Department of Health para sa ikaduwang booster, matao man sinda nin pneumonia asin flu vaccine sa mga masunod na bulan. Plano kan COMELEC na lapagon ang mga persona na responsable sa pagpapawagas
kan resulta kan mga dai masasarigan na exit polls. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na talagang bubukudo ninda ang mga individual na nagpapalakop ng fake news mantang sasangatan ninda nin magkakanagong kaso. Sa sinabi ng option iyo ang prosecution. Idinugang pa ni Garcia na may bagong mabilog na task force na iyo ang maraot sa mga resources ng fake news as in disinformation. Inagad man niya sa publiko na mag-entertain in exit poll lalo na ang mga nagagamit nin makadudang paagi na pabor sa mga sasarong kandidato. Ang COMELEC nagpirma ng kasunduan sa pamantasan ng lungsod ng Maynila para sa partisipasyon kini sa gigibo na town hall debate para sa mga kandidato para presidente asin vice presidente sa Abril 23 asin 24. Sinabi ni COMELEC spokesman James Jimenez na ang edukasyon bilang saro sa mga sektor kan naapektaran kan pandemya. Ang mga masunod na lideres sa nasyon dapat magkaigwan ng malinaw na plano kung paano makakaabante para sa pinakamaray na interes kan mga estudyante. Sayang sinabi na ang mga inputs as in insights hali sa mga respetadong universidad, sharing sa PLM, iyon siguradong matokar sa agenda na mas magiging interesante as in mabungang debate. Ang PLM iyon saro sa maserbi bilang sectoral representative kan akadim sa debate. Miyaras tanto sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na handa sindang kaskasan ang pagpapalibre sa mga local government units na tinamaan kan bagyong Agaton sa campaign period spending ban. Siya nang sinabi na aram ninda ang presensya kan kalamidad asin may calamity funds na nakatagama para sa siring na sitwasyon. Idinugang pa ni Garcia na ang mga LGU pwedeng magdulog sa COMELEC asin magsumiter nin kahagadan tanganing mapakaskas ang proseso kaning. Sa hintanawanin doon na pwedeng dahi sinda magkaigwanin pagdangog asin kung igwanin ebidensya pwede sindang mag-aktwar tulos na may kalamidad na nangyari. Nangapudan ang NAMFREL sa mga namamanuan na bantayan ang election 2022 poon sa pre-election period aldaw kan eleksyon sagkod sa post-election period. Naniniwala sinda na ang kabos ng mga botantes pwedeng maging bantay ng bayan para masiguro na mabilang ang sendang boto asin ang eleksyon ginigibong patas para sa mga stakeholders. Idinugang pagka-NAMFREL na ang mga citizen election observer dahil man kay po na maging miyembro kan arinman election monitoring organization series sa NAMFREL, partido politikal o arinman election management body. Nangapudan ang Legal Network for Truthful Election o LENTE sa COMELEC na simbagan ang kaso nin pang-aabuso kan mga opisyales kan gobyerno o empleyado na ginagamit ang sendang rekursos para sa sendang kampanya o makabentahay kan sendang tsansa na manggana sa eleksyon. Sinabi ni LENTE Philippines Executive Director, Abogado Una Caritos, na ang sendang kahagadan sa COMELEC na isabay man ang mga problema sa abuse of state resources. Kaya nang sinabi na malinaw sa lay ang pang-aabuso sa state resources susugman sa Constitution, Revised Penal Code, pati naman sa Corporation Code. Madugang ang COMELEC ni 5 pang voting precincts sa overseas absentee voting sa Hong Kong, tanganing maakomodar ang gabos ng mga overseas Filipino workers na gustong makaboto sa eleksyon sa Mayo 9. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia na ini kasunod kan mga reklamo sa halabang pila kan mga botante sa tahaw kan padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa Hong Kong. Sa sinabi na pwede sindang magkaigwaning 10 presinto alay sa dating 5 presinto. Sayang ipinaluwanag na gigibunin da
Ang paagi para sa Overseas Absentee Voting Committee na pinapanginutan ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo. Idinugang pa ni Garcia na andaan mga dugang na presinto sa Domingo kung nasain kadakol ng mga Pinoy sa Hong Kong ang daing trabaho asin pwede nang makaboto. Ang pag-iras ng fake news, yung sarong klase ng kasalan na nangangaipo nin pagsulsol. Ang gabat kan ofensa, minababakon ang mga namamunuan daiman isi na sinda naghiras ng fake news, alagad nagkakasala pa manggiraray kung magpalyar na maugid ang kredibilidad kan informasyon sa post patinaman aninalian kay ni bago na i-share. Kinabi ni Father Angelo Paulo Asprer, kan Society of St. Paul, na ang pagtuyong ma-share ang fake news minasuway sa ikawalong tugon kan mahal na Diyos na nagsasabi na thou shall not bear false witnesses against your neighbor. Sa sinabi na ang kada kautikan iyo ang ofensa kontra sa hustisya asin iyo ang minapabanga sa komunidad kan mga tao sa mahal na Diyos. Hinagad kang grupo nin mga paratokdo sa Department of Education bawion ang bagong regulasyon na mahagad sa gabos ng mga personahes sa mga lugar na nasa Alert Level 1 na pisikal na magduman sa eskwelahan asin opisina. Hinagad ni Teachers Dignity Coalition Chair Benjo Basas sa DepEd na punduhon ang implementasyon kan DepEd sa Memorandum 29 asin konsultahon una ang mga paratokdo mananangod sa siring na bagay. Sayang ipinaliwanag na bako man sinda kontra sa pisikal na pagduman sa eskwelahan sa pagsasabi na gusto nga ni Ninda ang face-to-face classes, alagad ang 100% physical reporting para sa modular asin online task minadaog sa simpleng logic. Inagad ninda sa DepEd na pundohon ang implementasyon ka nagsabing memorandum asin inagad ninda na magkaigwaning konsultasyon sa mga paratokdo. Kaya iba naman ang pamayokan mga eskwelahan mananangol sa siring na bagay. Miyaras tanto nagpalaag ang sarong opisyal kan Department of Education dalan sa pagbasol sa inda kasunod kan salang simbag kan mga teen housemates sa Pinoy Big Brother sa mga kaaputan mananangod sa history kan Pilipinas. Naging viral sa social media ang salang bansag kan teen housemate sa tulungpading martir na sinda Gumbursa na inapon nindang Majuha na kinua sa pangaran kan mga ini imbis na sa apelyido. Dalang gani kadako lang nagsabi na dapat pakusugon pa kan DepEd ang pagturo sa history asin si Eripon ang sistema kan edukasyon sa nasyon. Tinabi ni Education Undersecretary Diosdado San Antonio na bako man patas na ipako sa krus ang DepEd dalang sa siring na insidente. Bareta hali sa ibang nasyon duman sa London sa mga haraning kaalyado ni Russian President Vladimir Putin ang nagpatanid sa North Atlantic Treaty Organization o NATO na kung ang Sweden asin Finland magsabay sa US-led military alliance ang Russia mapaluwas man nin mga nuclear weapons asin hypersonic missile. Inimpahayag ni Premier Ministro Sanna Marin sa pagsasabi na ang Finland madesisyon sa mga masunod na semana. Sinabi ni Dmitry Medvedev, Deputy Chair kan Russia Security Council, na kung ang Sweden asin Finland magsabay sa NATO, papagkasugod man kan Russia ang saindang forsa sa daga, katubigan asin paros sa Baltic Sea.
Sa lado nin Karawat, pinuna kan Philippine Men's National Basketball Team ang sendang training para sa 31st South Asian Games o SEA Games. Kung sa sinda ang paborito na manggana kan gold medal. Ipinailing ni Gilas head coach Chut Reyes ang mga video sa ensayo kan national team sa Moro Lorenzo Sports Center. Kariba sa mga presenting players ang 16 anyos na Phil Am, Kailum Harris, na magkakaigwa nin Gilas Pilipinas debut sa SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Presente man sinda cadets William Navarro, sin Lebron Lopez, asin mga PBA players na sinda Moala Tautua, Junmar Fajardo, Isaac Go, Kevin Alas, Robert Bulik, Tony Troy Rosario, asin Kib Montalvo. Kasabay man sa team sinda Thirdy Ravena, asin Dwight Ramos na sangunyan, nagkakawat pa sa Japan B-League. Ultimo sa detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. So, trough of Typhoon Malakas o yung dating bagyong Basyang ang nakaka-apekto ngayon sa Sirangang Bagi, Bisaya. Hindi nga pong si bagyong Basyang ay as of 3 a.m. nasa 1,940 km east-northeast of extreme northern Luzon. Coordinates 23.9 north to 140.40 degrees east. Taglay po nito ako sa Canduros, 140 kph at may pagbugso naman na 170 kph. At padagos na hining naghihiro pa norte Sirangan at sa Rikas naman na 20 kph. So sa kunyan, yun na pagkaldaw, digdi naman po sa tuya sa Kabikulan, dawan pa rin naman po natin magayon po ang kamugtakan dyan panahon, yun na pagkaldaw. So favorable naman po ang ating kondisyon o kamugtakan dyan panahon. So mainit na temperatura po ang ating mga matian, yun na pagkaldaw. So bahagya mapanganuron, sundo sa mapanganuron lamang ang kondisyon ng ating kalangitan. Pero maliban na lamang po yan sa mga tsansa pa rin naman ng mga pulo-pulo o yung mga isolated na mga pag-uran as in pagkikilat, pagtagultol. Epekto man po yan sa tuya ng mga nabibilog naman ng mga localized thunderstorm. Maging maluya, sundo sa moderato Andoro, salis sa norte, sulnupan ang ating mamamatian at may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng kadagatan. So dahil warning na nakabawala sa kadagatan kan Bicol region. So ibig sabihin, safe naman maglawod, gabos na lang ang pandagat. At tiglalaw man natin ang temperatura, ngunyan na pagkaldaw po 23, sundo 23 ang Pascan Celsius. Ang saldang po ay nagsirang kasubagong alas 5:33 ng pagkaga, sinmasulunok naman at siya na sa 5:58 ng pagkahapon. Alidigdi sa pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, sa Mango Nagulat. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes Santo. Sa pagkaragan mga pag-ariba, Ronald Baldo sa Lado Technical asin pag-asa. Ako po si Edwin Peral pa nagsisabing salamat kahit sa nung pagantabay. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas ng kainit. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. Radyo Balagon